السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حصتنا اليوم هي مع كتاب ميز apprentissage المستوى السادس ابتدائي orthographe. Objectif: savoir accorder en genre et en nombre les adjectifs qualificatifs. هي أنني accorder هذاك l'adjectif مع le nom اللي معاه en genre يعني في النسبة للجنس و en nombre يعني العدد. Alors نبدأ. Ce que je sais: souligne l'adjectif qualificatif attribut et entoure l'adjectif qualificatif épithète. Donc الحصة السابقة كنا قرينا في الجرامير l'adjectif qualificatif attribut et l'adjectif qualificatif épithète. وقلنا باللي l'adjectif qualificatif attribut كيجي ديما مفارق على le nom par un verbe d'état بحال être, paraître إلى غير ذلك. ثم قلنا بأنه l'adjectif qualificatif épithète تيجي avant ou après le nom يعني تيجي ملاصق معه. Donc غنبدا 1. Les touristes apprécient ce beau monument. Donc هنا غادي نقلبو على l'adjectif. Donc l'adjectif هو beau. Donc beau c'est un adjectif qualificatif épithète. Donc غادي ندورو عليه علاش؟ لأنه جا ملاصق مع الكلمة التي يصف واللي هي monument. Donc غادي نمشيو دابا la grande mosquée Hassan II est magnifique. Donc magnifique هي l'adjectif والكلمة التي يصف هي la grande mosquée Hassan II. Donc جاو مفارقين ب un verbe اللي هو le verbe être. Donc c'est un verbe d'état. Donc هادي c'est un adjectif qualificatif attribut. Alors, j'observe et je découvre. La grande mosquée de Kairouan, en Tunisie, est une des plus anciennes mosquées d'Afrique. Fondée en 670, est une œuvre majeure de l'architecture islamique. Il a servi de modèle à de nombreux lieux de culte musulmans. En plus de son importance artistique architecturale, elle fut notamment entre le 9e et le 11e siècle le principal centre de culture et d'enseignement d'Afrique du Nord. C'est donc un des monuments les plus importants de la civilisation arabo-musulmane. Alors, question numéro 1. Que précisent les mots en couleur dans le texte? هذه واحد كلمات en couleur. بحالاش؟ بحال ancienne, islamique, nombreux, musulmane, architectural, principal, arabo-musulman, important, donc grande. donc قال ليش اشنو هو كيوصفوا ليا وشنو هو هاد الدور ديال هاد الكلمات. دونك هاد الكلمات كيديروا تيوصفوا اش لي نون اللي معاهم. دونك لي مو en couleur du texte décrivent يصفون ou bien et précisent. Donc la question suivante, comment les appelle-t-on? اش كنسميو هاد لي مو؟ حنا كنا قريناهم سابقا. on les appelle des adjectifs. Les adjectifs qualificatifs. Alors, dans la première phrase du texte, avec quel nom l'adjectif qualificatif ancienne s'accorde-t-il? Donc on va نشوفوا ancienne مع من il s'accorde مع donc plus ancien mosquée. Ancienne هي قديم, mosquée هو مسجد. Donc il s'accorde avec il s'accorde avec
mosquée. Question 4. Quels sont le genre et le nombre, donc genre, jins, le nombre, l'adad, du nom mosquée et de l'adjectif grande. Donc on dit le mosquée, ma grande. Et de nom monument avec important. Que remarques-tu? Donc Ramida, Radingolo, de mosquée, donc mosquée, genre d'Yala, il est féminin, donc on a la grande mosquée, donc féminin singulier مفرد مؤنث نمشيو عاوتاني grande اللي معاها تاهي il est féminin singulier مفرد مؤنث. نمشيو دابا اللي من وراها عندنا monument هاد monument il est masculin pluriel aussi important c'est masculin pluriel. Alors question اللي هو que remarques-tu? Donc mosquée جات مع grande وبجوجهم féminin pluriel singulier. monument جات مع important في النص وبجوجهم masculin un pluriel. Donc l'adjectif qualificatif il fait quoi? Il s'accorde يعني يتبع en genre الجنس يعني masculin féminin et en nombre في العدد يعني singulier et pluriel avec le nom مع الاسم auquel il se rapporte مع الاسم اللي كيكون معاه. بحال اش مثال قلنا mosquée grande mosquée grande féminin singulier mosquée تا هي féminin singulier. donc mosquée هو le nom grande هو l'adjectif. donc grande تبع la mosquée اللي جات féminin singulier. Alors on passe maintenant à la règle. Complète avec les éléments suivants nom, nombre, genre. Alors كما قلنا دابا سابقا l'adjectif qualificatif s'accorde en genre يعني الجنس masculin féminin en nombre يعني singulier pluriel avec avec le nom مع الاسم qu'il qualifie الذي يصف. Alors la place de l'adjectif ne modifie pas cet accord يعني هذاك l'accord ما تيتبدلش واخا تيكون l'adjectif تيجي هو الاول قبل من le nom ولا جا من بعد le nom دائما il s'accorde avec le nom تيتبعو دائما واخا يجي قبل منه ولا من وراه. Alors pour mettre l'adjectif au féminin باش نحول l'adjectif للفيمينين on ajoute le plus souvent un e كنزيدو غير e à l'adjectif au masculin. المثال هو grand. إلا كان l'adjectif مثلا دابا masculin في بلاصة mosquée غادي نقولو grand نحيدو له e بحال le grand livre. ولكن ملي كنحولو للفيمينين تنزيدو له e كتولي grande. دونك المثال نديرو هنا grand في الفيمينين غتولي grande زدنا غير او فقط. ولكن كيتبدلوا بعض الأحيان قال لي on double parfois la consonne. par exemple ancien ملي نحولها للفيمينين غنديرو 2 n
ou là la terminaison peut être plus ou moins modifiée. نقدروا نبدلوا la terminaison بحال blanc نحولوا للفيمينين كنزيدوا ليها اش او كتولي بلانش ولا بو كتولي بيل. دونك هادو في هاد الحالات تنبدلوا لا terminaison بحال عاوتاني ندير هادو pour les adjectifs plutôt. Donc quand l'adjectif au masculin se termine par un e, il ne change pas au féminin. عاوتاني شي مرات تيكون عندنا l'adjectif اصلا في الماسكولين تيسالي ب e. دونك حتى في الفيمينين تيبقى عنده غير هذيك الاو ما كنزيدوش ليه لا او لا والو بحال moderne. Alors pour mettre l'adjectif au pluriel on ajoute le plus souvent s. يعني باش نديرو في البلوريال غنزيدو ليه s. Tous les adjectifs se terminent par o et la plupart de ceux qui se terminent par al font leur pluriel en x. ولكن إلا كان l'adjectif سالب EAU نزيدو ليه x ولكن كي سالب AL كنديرو ليه O. Alors quand l'adjectif au singulier se termine par un S ou un X il ne change pas au pluriel. شي مرات عاوتاني تيكون عندنا l'adjectif أصلا في السينغولي ديالو يعني في المفرد كيسالي ب x ولا ب s. دونك هذا ما تيتبدلش بحال غري في السينغولي تيكون كيسالي ب s حتى ملي كيتحول البلوريال تيبقى كيسالي ب s. وايضا merveilleux كتسالي ب x في السينغولي حتى في البلوريال كتسالي ب x ما كنزيدوش لها x واحده اخرى. الوغ الى هنا انتهت حصتنا لهذا اليوم. الى حصه مقبله ان شاء الله. لا تنسوا الاشتراك في القناه ليصلكم كل جديد.